belaki hambai chini buah grano botini chinoro jelwa parawa je home quarantine tongai rongno bo chuba suru hanan bagai bo sungno rang hoka financially help khalaikia जों बर हमani bisingo जों इ जाजांनाय मानाय रक borok salnai saltham tongani bagai जों takbo pairaka teibo bo rohmani bai जों buskango 3 din ni pore bo जों borno chuba pinai unke जों chini dol rokno hakchal ni phainai rong bahina जों belaki hambai maro oro jaga lama hakchal mao phai borno chuba nan bagai ano logera phaiman bagai belaki na borno hambai maro tei जों oro jaga ni o parawo tui dul nai tongnai rongno naikol nai rongno जों koyo borokno jate kaham korongke borokno naikoloi ta choke tongoi borok je hamya sak borokno dojo khlai borokno kaham korongke tongmo जों nayo borokebo khoti ingyana tei borok buskang salogo borokni sorino kaham korongke naikoloi जों ham khlainai bagai amoni bagai जों tini teibo ma koinai je jagao tongnai rokno hakchal logo bolong halongo tongnai rongno chini borokno जों koinai chini government hoite vaccination drive cholai tongo jottono vaccination drive no participate khlai jani jani manthai nathai dos no nawi kaham korongke susto khlai tongnan bagai ang koijao